evit meur a abeg. Me zo dindan dec'h. Kinniget d'an holl re a zo bet ret dezhe a-hed ar c'hantvejoù kuitaat o bro ha gouzañv evit bout klasket gwellaat stad o c'henvroiz. Me zo dindan dec'h. Me zo dindan dec'h. Ha int a zo war va lerc'h. Int, an enebourion, o chas hag o spierion, a venn va zapañ, va gwalldretañ, va barnañ ha va lakaat d'en em gareañ ha va lac'hañ goude-se. Rak-se ez on dindan dec'h dirake. A-c'houde eizhte. Me guzh d'an deiz, me gerzh d'an noz, n'hellan ket memes kaout repoz. Rak pa unan e hurean. Hag ar marc'her-noz a zo spontus. Ha dija on bet tapet, gwalldretet, barnet ha lac'het nouspet gwech. Rak-se on skuizh, rak-se on skuizh. Ne zebran 'met moc'haj, frouezhioù goudask ha legumaj. Va barv zo reut, deut on da vout treut. Ha va c'hroc'hen zo goloet a grommenn. Ne gredan ket goulenn an disterañ tra, na toenn na bara digant an dud. Rak war dremm pep den me wel spis dremm un anenez. Rak-se e choman mut. Den aonik, te hag a chom sioulik hep ober politik, kloz mat da di, da yalc'h ha da galon, 'vel un ejon. Na grenez ket, rak ne din ket da stokañ ouzh da zor, chom kentoc'h da lartañ da dor e-tal an oaled. Tudoù aonik, eürus ha dibec'hed, pa c'hellfen bout eveldoc'h kentoc'h eget klask gwellaat ar bed. Gwellaat ar bed? Laoskin-me da c'hoarzhin gant ur soñj ken lu. Ret eo plegañ d'an urzh ma na ri ket an arlu. Setu an den zo ur bleiz evit an den. Va Doue, c'hwi na beden ket ken. War-lerc'h am bout gwelet ar pezh am eus gwelet, ho pet truez ouzhin, ouzhin hepken, ha va douget en tu all d'ar menez e bro al liberte. Ne vin aze met un estren, ret vo goulenn an aluzenn. Met war dremmoù an dud kavet war an henchoù ne welin ket mui disfiziañs, spont ha kasoni.